Budalo. Kako ti je sad? Naprosto fantastično, za mama, hvala. Dobro je što ovdje nemamo prijatelje. Bilo mi bez stida vide kako živimo. Pretvarao si se da spavaš kako bi me mogao uhoditi. Ne, mama, nego nisam htio da se ti brineš. Da me ti nisi toliko preklinjao da dođem, da te nisam tako bezumno voljela. Eugene se ne bi razbolio i umro, ali umro je naš Eugene. Viski kad smo zdravi, viski kad smo bolesni, viski kad ne možemo zaspati, viski za aperitiv, Neću više slušati. Ja zapravo volim Maglu. Ona te skrije od svijeta i svijet od tebe i sve drugčije nego što se činilo. Sam postao rob te predstave. Bila je već prekasno. Trenutak slobode. Mir. Kraj traganja. Posljednja luka. Radost što pripada nečemu. I mučite ga strašno! Kod kragu buljiš. Gledam je u lice. Ime mi je što mogao biti. Ali se zovem i nikad više